Timseflidin, imsefliden, sslam Ṛebbi fell-awen, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer tedwilt Tidet mačči d timucuha. Ass-agi, ay aytmaten, ad d-nawi awal ɣef umkan i tesɛa tmeṭṭut di tmetti-nneɣ, ass-a neɣ di zzman aqdim. Nɛerḍ-d weltma-tneɣ Naɛima, ad s-nini azul fell-am a Naɛima, ansuf yes-m. Azul a ɛemmi Ṣaleḥ, azul akk fell-awen, imsefliden merra anda ma llan. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa mi i d-tɛerḍem tadwilt-agi. Ssarameɣ i wakken ad d-awiɣ lḥaǧa tajdiṭ neɣ lḥaǧa ay iɛiwnen tameṭṭut ad tefhem kra n leḥwayeǧ i s-d-ihegga Sidi Ṛebbi i tudert-is. D wagi i d lmeqsud n Sidi Ṛebbi, nekkni d allalen gar ifassen-is, i wakken awal-is ad yaweḍ di yal amkan di ddunit, ad iḥaz ulawen. Nekkni lmeqsud-nneɣ, imdanen ad slen i wawal n Sidi Ṛebbi, yeɛni d Sidi Ṛebbi i yesqenɛen. Bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni Sidi Ṛebbi, deg uɣawas-ines neɣ di le plan-ines, ur d-yenni ara belli tameṭṭut ad tili, yeɛni berra i unnar. Yefka-yas amkan-is. Tuttra-inu, d acu i ifazen ɣef tmeṭṭut, neɣ d acu-tent lemɣiḍat i d-tettbeggin tmeṭṭut? D tidet, ayen akka d-tenniḍ a ɛemmi Ṣaleḥ, d ṣṣeḥ, tameṭṭut tesɛa lqima d tameqqrant. Sidi Ṛebbi s yiman-is yerra-yas lqima d tameqqrant i tmeṭṭut, imi ma nwali kan, asmi tt-id-yexleq Sidi Ṛebbi, tameṭṭut ur tt-id-yexliq ara seg wakal, neɣ seg wayen, neɣ si leḥcic, neɣ s wayen nniḍen, lameɛna tameṭṭut ixleq-itt-id seg urgaz, seg uberḍi n urgaz, ayagi yesɛa lqima tameqqrant, yeɛni d ayen i d-yettmettilen, d-yeqqaren belli tameṭṭut am nettat am urgaz, d lxaliqa n Sidi Ṛebbi ifazen, i d-yefka Sidi Ṛebbi ɣer ddunit, i wakken ad ten-yessexdem, i wakken ad iɛeḍḍem isem-is yes-sen, am urgaz am tmeṭṭut. Ma nuɣal-d ar wayagi d-tenniḍ, d acu tesɛa tmeṭṭut, yeɛni, yezmer ad nini d spécial par rapport ar urgaz, je pense Sidi Ṛebbi yerra-yas-d lḥaǧa, tasa taḥninant. Oui, lḥaǧa yellan deg wul, am leḥnana, puisque tameṭṭut, surtout ma tuɣal d tayemmat, surtout ma tuɣal d tayemmat, ma d-tarew, tout ça, ayagi yettaǧǧa-tt ad tefhem mliḥ leɛtab neɣ les souffrances, lemḥani n wiyaḍ, ayagi yettaǧǧa-tt tesɛu ul d aḥninan, ul ay yettɛawanen wiyaḍ, wid yellan di lexṣaṣ, igellilen, tout ça. Je pense tameṭṭut di tama-agi tesɛa tma lḥaǧa tameqqrant i tezmer ad texdem. Yeɛni, gar leḥwayeǧ-agi ifazen akka, ad t-id-nuder, tesɛa-tent tmeṭṭut, ad naf gar-asent tella tesɛa l'hospitalité, d tin iḥemmlen ad tbudd i umsebrid, ad tmudd axxam-is d wayen tesɛa, d tin yesteṛḥaben s yiḥbiben, s imasiḥiyen, s yimdanen, s umata. D ṣṣeḥ, ayagi nettwali-t, nettidir-it belli tameṭṭut tesɛa aḥric d ameqqran deg wayagi di tudert tamasiḥit, surtout parce que aql-aɣ ad nhedder ɣef tmeṭṭut, surtout di Lmasiḥ. D ṣṣeḥ, Sidi Ṛebbi yessexdam-itt aṭas di lecɣal-agi. Ad nwali akka d-tenniḍ, ama amasiḥi, par exemple, ma d-yeɛreḍ akkagi atmaten-is s axxam neɣ acu, anda ulac tameṭṭut, cukkeɣ ur tettgerriz ara lqaɛda-nni. Tafeḍ tettqelliq iman-is, d acu ara d-tessewjed. Tameṭṭut tafeḍ tettazzal akk ar tkuzint, ad tessewjed akk, ad tesmuqul di lexzayen-is acu tesɛa akk d lɛali, i wakken ad t-id-tessers i watmaten. Ayagi yessefraḥ ul tmeṭṭut nezzeh, ma testeṛḥeb s gma-s neɣ s weltma-s deg uxxam-is. D ayen nxeddem akka yal ass i tudert-nneɣ, d ayen yelhan mliḥ, mliḥ. Tira iqedsen nnant-d tameṭṭut tesɛa leḥnana d tameqqrant zdat uẓawali, neɣ zdat umeɣbun, neɣ zdat n yal yiwen i d-iṣebḥen di lexṣaṣ neɣ di lmeḥwaǧat. D ṣṣeḥ, d tidet ayagi, yella-d, c'est-à-dire di Tira Iqedsen aṭas. Ma zemreɣ kan ad d-fkeɣ amedya ɣef tmeṭṭut, par exemple, anda d-yehder Sidi Ṛebbi ɣef wayagi, yenna-ak, am tmeṭṭut-nni i d-yuder Sidi Ṛebbi, Tabika, yellan, Tabita, oui. Tabita, voilà. I d-yenna Sidi Ṛebbi belli d tameṭṭut iḥemmlen aṭas ad texdem lxir i wiyaḍ, tin akkenni i yellan tuḍen, umbeɛd yusa-d Buṭrus, iẓul fell-as, teḥya-d. U Tira Iqedsen, ma nezmer ad t-id-nwali di Lecɣal 9:36, yehder-d ɣef wayagi. Nezmer ad d-nini, ini-ak, di temdint n Jafa tella yiwet n tmeṭṭut isem-is Tabita, tettṣeddiq, tettɛawan igellilen. Ayagi, yeɛni, d lemtel ɣef tmeṭṭut iḥemmlen ad tɛiwen igellilen, tesɛa ul i wayagi. Ad naf di Tira Iqedsen, Sidna Ɛisa, am akken ifellaḥen neɣ irgazen ttezzren deg tamart-is, ssusufen-t, ttsemmiren-t, tameṭṭut d tin i s-d-iwwin aman. D tin i d-isneɣren imeṭṭawen, yeɛni ɣef wayen akk akken ttwalint wallen-is. D acu yeɛni i tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef wayagi-nni? Ayagi d ṣṣeḥ, nwala-t aṭas, ma nwali di leqdic n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, di 3 snin-nni, yeɛni anda le ministère n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad nwali belli tameṭṭut tella dima ɣer tama-ines, dima teṭṭafar-it, ama deg ufeccer n wawal n Sidi Ṛebbi, tsemma ttbecciṛent ɣef Lmasiḥ belli d amsellek i yella. Yernu d nutenti i d timezwura, ma mi yessawḍen lexbar n lxir, ma asmi yemmut, asmi iruḥ akkenni ɣer uẓekka-nni-ines, nutenti akk i d timezwura i yessawḍen lexbar n lxir, lebcara tamezwarut s ḥeggu n Lmasiḥ, d tilawin i t-yessawḍen. U yernu akka d-tenniḍ, même di tudert-is. Yeɛni ur d-yeḍra ara kan akka à peu près, abeccer-agi-nni, lxaṭer Ṛebbi iɛuzz tameṭṭut. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, yefka-yas lqima tameqqrant. D'ailleurs, même avant ad naweḍ ɣer leqdic-agi, ma nuɣal déjà i tazwara kan, déjà, tazwara n ddunit, t-id-naf aṭas d les références bibliques, belli Sidi Ṛebbi iɛuzz tameṭṭut, imi déjà yenna-yas leslak seg tɛebbuḍt n tmeṭṭut ad d-yekk. Le salut ad d-yas s tɛebbuḍt n tmeṭṭut. Safi, déjà asmi yextar Sidi Ṛebbi Meryem, mačči kan akka. Yextar-itt axaṭer yebɣa ad d-ibeggen s wayagi lqima n tmeṭṭut ar Sidi Ṛebbi. Tameṭṭut yettunefk-as ad tettekki, yeɛni, di leqdic n tmezgida, neɣ ad tesɛu anezgum ɣef tmezgida, neɣ ad tesɛu anezgum ɣef tmeddurt n yal ass, ɣer yidis n werfiq-is, neɣ n wergaz-is, neɣ n gma-s. D ṣṣeḥ ayagi, Sidi Ṛebbi ihegga-t-id. Sidi Ṛebbi, nniɣ-ak, asmi i d-ixleq argaz, yekkes-as-d seg uberḍi tameṭṭut, ayagi yesɛa lmeɛna u d azal d ameqqran, d ameqqran mliḥ mliḥ. Tsemma yebɣa ad d-ibeggen belli, d'ailleurs, yenna-yas, c'est mon aide semblable. Lmeɛna-nni-s d tamɛiwent-iw, d tamɛiwent, tameṭṭut d tamɛiwent n urgaz di kul ḥaǧa. Ma nmuqel deg uxxam, ad naf tameṭṭut tettɛawan argaz-is aṭas, aṭas, ama akka d-nenna di leqdic, tsemma d aheggi n lmakla, ad tessired iceṭṭiḍen n urgaz-is, d tameṭṭut i irefden s tadist, i d-iseɛɛun dderya, d tameṭṭut i ixeddmen aḥric ameqqran di ttrebga n dderya-s. Nezmer ad d-nini d tameṭṭut i yesbeddayen axxam. Qqaren-ak tameṭṭut, axxam ur nesɛi ara tameṭṭut, am akken yella wacu t-ixuṣṣen. Argaz weḥd-s ur yezmir ara ad iɛic, yeɛni, tudert iwulmen. U ma, toujours nkemmel, yeɛni, di lmeɛna n wayagi, kif kif di mezgida. Kif kif di mezgida, tsemma toujours tameṭṭut tettili ɣer tama n urgaz, i wakken-nni ad tɛiwen di leqdic-nni i s-d-ifka Sidi Ṛebbi. Ma nezmer, semmeḥ-iyi a ɛemmi Ṣaleḥ, ad kemmleɣ deg wannect-agi. Surtout ma nwala le ministère, l'exhortation, tsemma aɛiwen, useǧhed n watmaten d tiyessetmatin, ad naf ayagi s ṭṭaqa d tilawin i t-ixeddmen i mezgida, d tilawin i yettnadin ɣef tiyessetmatin-is surtout. Puisque twalam, yeɛni, yakk tameṭṭut yella wanda tettwakkes tlelli. Voilà, ur tezmir ara ad tidir di tmezgida, neɣ ad Voilà, même llant leḥwayeǧ, aql-aɣ axaṭer nettɛici di tmetti, yeɛni, cukkeɣ yakk timettiwin n ddunit sɛant, yeɛni, amek ad d-niniḍ, leqwanen, tilisa. Tilisa, leqwanen, isuḍaf. Voilà. La société-nsen, yeɛni, anda ttɛicin. Safi, ad naf tameṭṭut, par exemple, llant leḥwayeǧ ur tezmir ara ad tent-tini i le pasteur-nni-s, i urgaz, llant leḥwayeǧ ur tezmir ara ad tent-teḥku i urgaz, llant leḥwayeǧ ur tezmir ara ad teẓẓal akked urgaz, lameɛna ma taf weltma-s tamasiḥit am nettat, tameṭṭut tezmer, yeɛni, ad d-tessufeɣ akk ayen yellan deg wul-is, tezmer ad s-teḥku timsal ur tezmir ara ad tent-teḥku i urgaz, ayagi yettɛawan mliḥ mliḥ di leqdic, yeɛni, di mezgida. Yeɛni, ayagi d ttbut, tameṭṭut yewwi-d ad tili ɣer yidis n urgaz-is, ɣer wayen i tt-id-yumer Sidi Ṛebbi. Yeɛni, amkan i s-yettwakksen i tmeṭṭut sɣur urgaz, ass-a, Sidi Ṛebbi, di Tira Iqedsen, ibeggen-d lqima n tmeṭṭut d tameqqrant, wanda llant tid yettbecciren, ad d-nebder gar-asent, mbeɛd ad kem-ǧǧeɣ kemm ad tbedreḍ tidnin, Meryem, weltma-s n Musa, matalan. D ṣṣeḥ, s tidet, akka i d-nenna, Sidna Ɛisa yerra lqima d azal d ameqqran, d ameqqran i tmeṭṭut di mezgida. Ayagi nezmer ad t-id-nwali di aṭas n leḥwayeǧ, ma nezmer ad nmuqel déjà di tektabt iqedsen, di tektabt Iṛumaniyen, ad naf Bulus yekteb-asen i tmezgida-agi, iweṣṣa-ten ɣef weltma-s iwumi qqaren Fuybi. Tameṭṭut-agi iweṣṣa-ten, yenna-yasen: "Ḥadret ɣef tmeṭṭut-agi, imi tettuceggeɛ-awen-d i wakken ad ken-tɛiwen di leqdic, u ad tili d lbaraka i tmezgida-nwen. Ad twaliḍ déjà dagi lqima gar même gma-tneɣ Bulus, ma nezmer ad nini akka, yella d amezwaru n liman, les premiers de la foi, ad nwali belli fkan azal i tmeṭṭut, imi iweṣṣa timezgida-agi, yenna-yas, ḥadret, prenez soin di tmeṭṭut-agi, imi tameṭṭut-agi ad ken-tɛiwen nezzeh, u icehhed-d même fell-as, yenna-yas belli ccɣel tella-yi d tamɛiwent tameqqrant di leqdic-inu, di lministère-inu. U yernu ad nwali daɣen, icehhed-d daɣen ɣef tlawin, yenna-yasent, iweṣṣa tilawin, yenna-yasent, zeɛma, ad kent-encouragiɣ, ad kent-jehdeɣ i wakken ad txedmemt les cellules de maison. Ayen umi neqqar cellules de maison, tsemma timezgidiwin, tijmuyaɛ, voilà, deg yexxamen, i wakken ad, i tẓallit, imi ayagi daɣen-nni d ayen yettunefken i tmeṭṭut. Ad nwali ayagi yettunefk mliḥ, mliḥ i tmeṭṭut, le ministère d'intercession, taẓallit, ad naf kra, yeɛni la plupart n tmezgidiwin di ddunit, d ayen i d-cehden, même watmaten akkagi i d-yettasen di tmezgidiwin akka nniḍen, ama lberrani, ama dagi, qqaren-ak, ssebba, yeɛni, temɣer tmezgida-nneɣ, lbaraka i yellan di tmezgida-nneɣ, c'est grâce, leɛnaya tuɣal i terbaɛt-nni n tlawin yettilin, xas akken, comme on dit, derrière les rideaux, toujours deffir, yeɛni ur d-ttbanent ara, lameɛna d tidak-nni ikerfen tigecrin-nsent zdat n Sidi Ṛebbi deg yexxamen, s tuffra, ḥedd ur tent-iwala, lameɛna d tidak-nni i d-yettawin aytmaten s tẓallit, di liser, voilà, i d-yettawin lbaraka, surtout i tmezgida. Voilà, Tira Iqedsen nnant-d ddunit tecceḍ, imdanen dayen ccḍen di ddnub. D acu i d-yennan ayagi-nni? D isuḍaf i d-ittunefken i Sidna Musa, les lois neɣ les commandements. Amek ara d-ibeggen belli amdan yecceḍ, yenna-yak ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik. Yeɛni, nezmer ass-agi ad nḥemmel lɣir-nneɣ am yiman-nneɣ, ur cukkteɣ ara, yeɛni, ma ara teṭṭel, yeɛni, s tezmert-nneɣ nekkni ur nezmir ara. Meḥsub ayagi yebɣa ad d-yini belli imdanen tettwaḥkem fell-asen. Denben, ccḍen. Walakin Ṛebbi, yeɛni, d bab n ṛṛeḥma. Yefka-d leslak. Leslak i d-yefka ansi d-yekka? Aseqsi-agi. Ayagi, meqbel ad d-terreḍ i tririt, i wakken kan ad iniɣ i weltma-tneɣ i iḥesben iman-is, yeɛni, ur tesɛi ara azal, neɣ i iḥeqren iman-is, neɣ ara yettmuqulen, yeɛni, s tuffra, neɣ Ṛebbi yefka-yas amkan d ameqqran, leslak seg-s i d-yekka. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, ma twalaḍ a ɛemmi Ṣaleḥ, di tmetti-nneɣ, nezmer ad d-nini, même timettiyin yakk, yeɛni, amek i ɣ-semman timura sous-développées, ma nezmer ad d-nini, tsemma tid ur yetqeddmen ara aṭas, surtout ixeṣṣen di tdamsa. Voilà. Timura-agi irkelli, je pense tameṭṭut tettɛici uguren kif kif-iten. Kif kif uguren ttɛicint tlawin di tmura-agi. Voilà. Déjà, tameṭṭut ad naf ur s-fkin ara azal-is. Déjà di twacult-is, di twacult-is tafeḍ baba-s d yemma-s. Tayemmat ur s-tettak ara azal. Voilà. Tayemmat-nni i tt-id-yesɛan ar ddunit, ad tafeḍ teḥqer-itt. Toujours txeddem lemgarda gar-as d waytma-s, ad tafeḍ aytma-s ad sen-tefk, amek qqaren, amur ameqqran di lmakla, ad sen-tefk ayen akk yelhan, taqcict ttaǧǧan-tt toujours d taneggarut. Ayagi ad tafeḍ yeṭṭafar-itt si temẓi-s ar temɣer-is. Ad tafeḍ akka i k-d-nniɣ, yebdu-d si lmakla, yebdu-d s lɛeb, ma tettak leḥwayeǧ bac ad uraren, ad fken toujours ayen yelhan i uqcic, ayen ixuṣṣen i teqcict. Ayagi yeṭṭafar-itt ama d asma timɣur, ad tafeḍ taqcict tilemẓit, toujours deg uxxam-is, deg uxxam-nsen plutôt, ad tafeḍ mi tesla ṣṣut n baba-s ad d-ileḥḥu si berra, ad tafeḍ ad terwel, ad teffeɣ, ad teffer di texxamt. Ur tezmir ara même pas, yeɛni, ad tqabel baba-s, ur tezmir même pas ad tehder i baba-s, ur tezmir ad tehder i gma-s ameqqran. Ayagi, yeɛni, yekka-d si ttrebga-nneɣ déjà, surtout tametti-nneɣ n Leqbayel, yeɛni, ad tafeḍ sɛan aṭas ugur-agi, ttrebbin tameṭṭut taqcict ɣef leḥya. Wayagi yettuɣal-as, ma nezmer ad s-nsemmi, yeɛni, le complexe, d tamḥeqranit. Ad tuɣal tameṭṭut teḥqer iman-is. Ayagi yettabaɛ-itt même ma timɣur, ad tafeḍ taqcict xas akkenni, des fois, yeɛni, tesɛa la possibilité ad tɣer, ad tafeḍ teɣra, teṭṭef amkan n lxedma, akkagi, di tmetti, lameɛna lexṣaṣ-nni, tamḥeqranit-nni, yettabaɛ-itt akkenni, ma umkan n lxedma-s, ad tḥuss toujours nettat attan ddaw leɛnaya n wergaz. Ma yella tezweǧ, ad tḥuss toujours nettat ddaw wergaz, argaz toujours i d aqerru, tsemma argaz yesɛa lḥeqq ad tt-yeɛfes, argaz yesɛa lḥeqq ad iɛeggeḍ fell-as, argaz yesɛa lḥeqq ad tt-yergem. Mais ma nettat d tameṭṭut i tella, ilaq kan ad tawi. Akken s-yehwa tella teswiɛt, tameṭṭut toujours nettat ay anzen, nettat ay awin, ad tawi, tesma ayen akk i tt-tettḍurrun twacult, ama sɣur wergaz, ama sɣur yimɣaren, sɣur ilewsan. Yeɛni, agi ma nekcem di tmetti, ad naf aṭas, yeɛni, uguren i tettɛici tmeṭṭut. Lameɛna, akken d-tenniḍ, Lmasiḥ yerẓa akk ayagi. Yerẓa akk ayagi, déjà, ma nwala-d akka i d-tenniḍ, amek i d-ibeggen belli leslak yekka-d si ɣur tmeṭṭut, ayagi yesɛa lqima d ameqqran, azal d ameqqran, imi yenna-yas seg tɛebbuḍt n Meryem, s tɛebbuḍt n tmeṭṭut, ad d-yekk leslak n ddunit. Sidna Ɛisa yellan d amekdi, yellan, yeɛni, d Ṛebbi, ur nezmir ara ad yenker azref n tmeṭṭut. Ma twalaḍ, am akken-nni i d-iɣra i tmeṭṭut zdaxel n lǧameɛ, tukrift-nni ihelken 18 iseggasen, yenna-as-d, qerreb-d ɣer dagi-nni, yeɛni d ayen ur nelli ara deg lɛada n Iɛebraniyen. Tameṭṭut ur tezmir ara ad tesbeḥ zdat ufellaḥ. Yernu deg wass n usteɛfu. D ṣṣeḥ. Am akken-nni d Yahwa i d-yeḍran. Lḥaǧa-agi tesɛa vraiment, yeɛni, azal d ameqqran, d ṣṣeḥ. Dagi Sidna Ɛisa ibeggen-asen-d yakk i widak yellan dinna, Iɛebraniyen merra, surtout imeqqranen n ccariɛa, Ifariziyen, widak yettsemmin iman-nsen, yeɛni, qerrben ar Sidi Ṛebbi, wwḍen ar Sidi Ṛebbi, imi ɣur-sen ulac wi ten-yifen. Mais lameɛna Sidna Ɛisa, ass-nni, mi yekcem akkenni ɣer lǧameɛ-nni-nsen anda ttẓallan, la synagogue, yerẓa akk ayagi. Mi yella yettbeccir awal n Sidi Ṛebbi, mi iwala tamɣart-nni tukrift yellan teqqim deffir, imi lɛadda-nsen, ma ilin akkenni di lǧameɛ ttbecciren, toujours tameṭṭut ad teqqim deffir, irgazen zdat, tilawin ilaq ad qqiment deffir. Lameɛna ass-nni, Sidna Ɛisa yexdem lḥaǧa, yeɛni, di leɛmer akk yella win i tt-ixedmen gar-asen. Ibeggen-d tidet s wudem-ines. Voilà, ibeggen-d udem nniḍen, amek yettwali netta tameṭṭut, mi s-isawel yenna-yas a tameṭṭut, aẓ-d ɣer dagi. Iqerreb-d tameṭṭut-nni ɣer zdat, yeẓẓul fell-as, yessers ifassen-is fell-as, u tameṭṭut-nni teḥla. 18 n ssna deg mi teqqim tekref, ass-nni Sidi Ṛebbi ibeggen-d lmaḥibba-s, ibeggen-d tayri-s di tmeṭṭut-nni. Ayagi yesɛa lqima, yeɛni, d tameqqrant nezzeh. Yeɛni, ma nḥewwes ad nefhem lmeɛna n wayagi, ad naf déjà mi s-d-isawel akkenni Sidna Ɛisa, mi s-yenna a tameṭṭut, ṛwaḥ qerreb-d ar zdat, lmeɛna-ines yerẓa déjà yiwet lḥaǧa yellan d aɛekkiṛ di tmetti-nsen, belli yebɣa ad s-yini tameṭṭut tezmer ad teqqim ar zdat, ar tama n gma-s. Ulac acu yellan deg-s ma tqerreb tmeṭṭut ar zdat. Ulac argaz ad yeqqim ar zdat, tameṭṭut ar deffir, lameɛna kif kif-iken arkelli zdat n Sidi Ṛebbi. D tarwa n Sidi Ṛebbi akk i tellam, u Sidi Ṛebbi iḥemmel-iken arkelli leḥmala, yiwet leḥmala. U lḥaǧa tis snat i yerẓa aussi, mi yeẓẓul akkenni fell-as ass n usteɛfu, d'ailleurs kkren-d akk ɣur-s, nnan-as acu akka txeddmeḍ akka gar-aneɣ, ass-agi d ass n usteɛfu, uɣal-d ass nniḍen ad tesseḥluḍ, ass-agi ur tesseḥluy ara. Lameɛna Sidna Ɛisa ma nwala acu sen-yenna, yenna-yasen, a les hypocrites, kenwi lukan lmal-nwen ad ifad ass n usteɛfu, ad n-tawim ad teswem neɣ ala, neɣ ad n-teǧǧem akkenni i ccer, ad n-teǧǧem f udem? Ah, dinna ḥuza-ten, xaṭer ẓran belli c'est pas possible. Ini-as, yeɛni, tameṭṭut-agi ur tfaz ara f lmal-nwen? Neɛni mačči nnig lqima-is, mačči nnig n lmal i tella? Ini-as, tagi d yelli-s n Abraham. Agi yesɛa lqima, yeɛni, mliḥ mliḥ awal-agi, yelli-s n Abraham. Axaṭer ma nmuqel di Tira Iqedsen, lmeɛna n Abraham, acu s-yenna? D aḥbib n Ṛebbi. D aḥbib n Ṛebbi, d win yesɛan liman d ameqqran, d win umi iwɛed Ṛebbi lbaraka, ama i netta, ama i tarwa-s, si lǧil ɣer lǧil. Imi s-isemma i tmeṭṭut-agi yelli-s n Abraham, lmeɛna-ines, am akken yenna-yas, a tin yettubarken. Yelli-s n Abraham, lmeɛna-ines tettubarek si jeddi-s Abraham. Ṣafi, tettubarek, Sidi Ṛebbi iḥemmel-itt am nettat am gma-s argaz. Aussi lḥaǧa tis tlata i yerẓa Sidna Ɛisa di teqsiṭ-agi, ma nkemmel kan di teqsiṭ-agi, mi yeẓẓul akkenni fell-as, mi yessers ifassen-is fell-as, u yehder, yeẓẓul, yenṭeq ɣur-s. Dagi aussi ad naf belli yerẓa yiwen lṭabu daɣenni, belli yenṭeq ɣer tmeṭṭut. Lṭabu, meḥsub, yeɛni, leḥjab. Aɛekkiṛ, neɣ aɛekkiṛ, leḥjab, voilà. Et ṣafi, mi yessers akken ifassen-is yeẓẓul fell-as, yerẓa daɣenni aɛekkiṛ-agi belli argaz yezmer ad yehder i weltma-s, ulac acu yellan deg-s, Skud tella lḥerma, skud yella leqder, skud tella sser, lmaḥibba gar watmaten, ulac deg-s, mačči d lɛib argaz ma yenṭeq ɣer tmeṭṭut, neɣ tameṭṭut ma tenṭeq ɣer urgaz, neɣ argaz ma yeẓẓul ɣef tmeṭṭut, ayagi ad t-naf di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ibeggen-d belli irgazen zemren ad ẓẓallen ɣef tlawin, zemren ad hedren akked tmeṭṭut, i wakken ad tt-ɛiwnen, i wakken ad qedcen. Yeɛni, llant teswiɛin wanda akka deg taddart nettwali-d, yeɛni, annect-agi, wanda tameṭṭut, d tiswiɛin mačči, yeɛni, ur ttarran ara deg ṭṭerf, nekkni mi ara, amek i nettwarebba deg tmurt n Leqbayel, tameṭṭut mi ara d-tɛeddi di ccɣel-is, tuɣal deg lmelk, tetteddu ɣer wexxam-is, ad tmager afellaḥ, ad s-tini ṣbaḥ lxir a dadda, msa lxir a dadda, lɛeslama-inek. Walakin llant tmuɣliwin, yeɛni, i yessawḍen i wakken beggnen-d tameṭṭut am wakken tesɛa acciwen, am wakken tameṭṭut ur tuklal ara ad s-ihder bnadem, neɣ ad s-ifk lqima bnadem, ayagi, yeɛni, d axemmim n umdan. Tira Iqedsen daɣen hedrent-d ɣef yiwet n tmeṭṭut ifazen, Anne. Tameṭṭut-agi, Anne, yeɛni, nekkini déjà s yiman-iw, yeɛni, d tameṭṭut i yi-iḥuzan mliḥ, mliḥ. Même, yeɛni, ɣriɣ akkenni une étude biblique, leqraya, yusa-d yiwen, Anne-agi, i wakken ad d-nessefhem, d yemma-s n nnbi Camuwil, ha? Samuel, ṣṣeḥ, Camuwil. Yenna-ak, yella yiwen n gma-tneɣ akkenni, ixdem-aɣ-d leqraya akkagi, une étude ɣef wayagi, ɣef tmeṭṭut-agi Anne, ifesser-aɣ-d akken kra n leḥwayeǧ, yeɛni, jamais xedmeɣ-asent irkelli. Yeɛni, yessefhem-d taneqqiṭ taneqqiṭ acu d lmeɛna yakk ayen akken i texdem tmeṭṭut-agi. Ad naf, yeɛni, tameṭṭut-agi amek mi tessuter i Sidi Ṛebbi ad s-d-yefk dderya. Tessuter i Sidi Ṛebbi, u tewɛed Sidi Ṛebbi, tenna-yas: "Ad yi-t-id-tefkeḍ i wakken ad yeqdec fell-ak." Tewɛed Sidi Ṛebbi. Ihi, ad naf asmi i s-id-yefka Sidi Ṛebbi, ur txulef ara lweɛd-is. Ur txulef ara lweɛd-is. Tenna-yas: "A Sidi Ṛebbi, ihi tura tefkiḍ-iyi-t-id. Ṣaḥḥit imi d-terriḍ taẓallit-inu. Ihi tura, ad k-reḍleɣ mmi-agi." Teqsed i wakken ad s-tefk mmi-s i Sidi Ṛebbi. D'ailleurs, d ayen ara nwali Tira Iqedsen, tefka-t di lǧameɛ, axxam n Sidi Ṛebbi, i wakken ad yeqdec dinna. Ad naf d tameṭṭut iḍḥan, même s leɣur-nni s tyemmat, ddur-nni s tyemmat, imi teqqar-ak Tira Iqedsen, terǧa kan akken kan i s-tekkes tuṭṭḍa. Akken kan i s-tekkes tuṭṭḍa. Melmi tekkes tayemmat tuṭṭḍa i mmi-s? Ɛamayen, 3 snin. Yeɛni, ma izad di leɛmer ad yesɛu 3 snin. Ṣafi, anta tayemmat-agi i izemren ad tsebbel, ad tṣebber f mmi-s, ad tefk anda yebɛed lḥal? Yernu ad naf deg Uhellil, anda d-yenna, tayemmat ur tezmir ara ad tettu win tessuṭṭeḍ. Aha, d ṣṣeḥ, tidet, lameɛna tameṭṭut-agi ad naf texdem ayagi, tsebbel mmi-s, ayagi, ma mačči s lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, ma mačči, yeɛni, s lqewwa n Sidi Ṛebbi, s leḥmala aussi, d ṣṣeḥ, s leḥmala-is, la consécration-ines, tufki i tefka iman-is akk tudert-is i Sidi Ṛebbi, d ayagi i tt-yeǧǧan tsebbel mmi-s. Tira Iqedsen daɣen hedrent-d ɣef tmeṭṭut taḥninant, tendre et constante pour ses enfants. Taḥninant, yeɛni ur nettbeddil ara. D ṣṣeḥ, yefka-d Sidi Ṛebbi les exemples n tmeṭṭut akka i d-tenniḍ, taḥninant, ixeddmen, yeɛni, lwajeb-is. Nezmer ad neqqim kan dɣa di l'histoire-agi n Anne, ad naf belli, di teqsiṭ-agi n Anne, ad naf Tira Iqedsen qqarent-ak belli kul aseggas tettruḥu ɣer lǧameɛ n Sidi Ṛebbi, s axxam n Sidi Ṛebbi, s ufakan n Sidi Ṛebbi, i wakken ad fken asfel useggas, yak kul aseggas ttruḥun i wakken ad qeddmen asfel. U ma truḥ akkenni, yal tikkelt ma truḥ, tettawi-yas taqendurt, ma nezmer ad s-nsemmi akka tura, akka, llebsa, i mmi-s. Ayagi yesɛa d azal d ameqqran. Ayagi yettbeggin-d belli tameṭṭut-agi isebblen mmi-s i Sidi Ṛebbi, i ireḍlen mmi-s i Sidi Ṛebbi, lameɛna ur tettu ara lwajeb-nni s tyemmat. De prendre soin, ad tḥader ɣef dderya-nni-s. Kul aseggas tettawi-yas llebsa i mmi-s, ayagi yesɛa lqima belli mazal-itt tethellay di mmi-s-nni, mazal-itt txeddem lwajeb-nni-ines en tant que tayemmat. Amek daɣen i d-metrent, yagi ad t-nɣer di tebrat tamezwarut n Buṭrus, ixef 3, taṣeddart 6, ɣef tmeṭṭut yesɛan ṭṭaɛa, yettqadaren argaz-is. D ṣṣeḥ, Sidi Ṛebbi, ad naf iweṣṣa aṭas ɣef wayagi, iweṣṣa ɣef tmeṭṭut i wakken ad tḍuɛ argaz-is, imi ad tqader aussi, xaṭer yenna-yak argaz d aqerru ɣef tmeṭṭut, am wakken Sidi Ṛebbi, neɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d aqerru ɣef tmezgida. Ayagi yesɛa lqima, d ṣṣeḥ, ayagi d ṣṣeḥ, ayagi ilaq ad t-nẓer akka nella d tilawin, akka d tiyessetmatin, ilaq ad d-nerr s lexbar s wayagi, belli d ṣṣeḥ nhedder aṭas ɣef tlelli n tmeṭṭut, tameṭṭut ilaq-as ad texdem akka, ilaq ad d-tawi amkan di lxedma, di tmezgida, ayagi, umeɛna d ṣṣeḥ ur ilaq ara ad nettu ayagi, ur ilaq ara ad nettu belli tameṭṭut tettusawel-d ad tili ddaw n ṭṭaɛa n lwaldin ma werɛad tezwiǧ, ma tezweǧ ad tili ddaw ṭṭaɛa n wergaz-is, am wakken i tt-icebbeh Sidi Ṛebbi ɣer tmezgida yellan s ddaw ṭṭaɛa n Lmasiḥ. Tanemmirt. Ad naf daɣen di lɛahd, di lweqt n Nnbi Dawed, Nnbi Dawed yefka azref i tmeṭṭut, ttekkint même di leqdic di tmezgida, wanda ttḥemmident Sidi Ṛebbi, cennunt. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ayagi daɣen d lḥaǧa i d-ibeggen Sidi Ṛebbi di Tira Iqedsen, belli tameṭṭut yefka-yas leqdic di Legliz deg wayen yeɛnan ccnawi d leḥmadi. Akka d-nniɣ, ad t-naf yeɛni di tektabt anda d-yehder, yeɛni, nek Dawed ijemɛen-d akk dderya-nsen, ama d arrac, ama d tiqcicin, i wakken ad ḥemden, ad cnun, ad sseɛlin isem n Sidi Ṛebbi. Dagi yesɛa lmeɛna aṭas mi d-yenna, ama d arrac, ama d tiqcicin. Tsemma akken dduklen, ttḥemmiden Sidi Ṛebbi. Tadwilt tewweḍ ɣer taggara, Naɛima a weltma. Kemmini d ttbut, bɣir ccek tesɛiḍ tiɣri. Tesɛiḍ tiɣri i gma-m argaz, tesɛiḍ tiɣri i weltma-m tameṭṭut. D acu ara sen-tiniḍ? Acu ara sen-iniɣ kan, yeɛni, ay atmaten-iw ɛzizen, a tisetmatin-iw ɛzizen, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli ilaq-aɣ daymen ad nettuɣal ar wawal n Sidi Ṛebbi, ad netbeɛ ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi, bla, yeɛni, ma nekcem ttexmim-nneɣ neɣ lefhama-nneɣ, imi ulac lefhama, ulac ṛṛzana yugaren yellan anagar awal n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi yessawal-d i tmeṭṭut ad teqdec ar tama n gma-s argaz, yessawal-d i tmeṭṭut i wakken ad tḍuɛ argaz-is, ad tḍuɛ win yellan sennig-is di tmezgida. Ayagi ilaq ad yili, ilaq ad yili leqdic n tmeṭṭut ad yili di lḥerma, di lemqadra, di lmufahama. Ilaq ara tameṭṭut ad tili d tin ay yettḥewwisen ad s-tekkes amkan i gma-s argaz, ala, mačči d ayagi nebɣa. Lameɛna nebɣa kan tameṭṭut ad tili ɣer tama n gma-s, s lḥerma akka d-nniɣ, s lemqadra, u ad tɛiwen i wakken ad yennekmal leqdic n Sidi Ṛebbi, ama deg-neɣ, ama di tmezgida n tmurt n Lezzayer. Tanemmirt a weltma-tneɣ Naɛima, nessaram ad d-tuɣaleḍ tikkelt nniḍen. Amin.